Buenas, soy Nazaret Jiménez Pérez, fisioterapeuta y voy a dar comienzo a la presentación de esta comunicación oral titulada Efectividad de la terapia con estiramientos musculares en pacientes con bruxismo. Aquí tenemos un pequeño resumen en el índice en donde hablaremos primero en la introducción de los síntomas, etiología, prevalencia y tratamiento de esta patología del bruxismo. Seguimos con los objetivos, métodos, resultados y conclusiones de este estudio. Los trastornos temporomandibulares. Pues para empezar, estos trastornos son un grupo de alteraciones clínicas que afectan principalmente a la articulación temporomandibular, que es la ATM, y a los músculos masticatorios. El bruxismo es un tipo de trastorno temporomandibular que desencadena movimientos mandibulares involuntarios y repetitivos sin ninguna función aparente, produciendo un apretamiento y o rechinamiento dentario. Este rechinamiento afecta en mayor medida a los músculos temporal y massetero, que son los encargados de realizar la elevación mandibular. En la imagen de la izquierda podemos ver estos dos músculos y en la de la derecha otros músculos mandibulares que son los pterigoideos, lateral y medial, que están encargados de otras funciones y juntos forman los músculos masticatorios. Sintomatología. Pues las largas exposiciones a estos movimientos repetidos que hemos nombrado anteriormente, que se producen en el bruxismo, pues puede desencadenar en diversos síntomas como son las crepitaciones durante la movilización del ATM, cefalea de tipo tensional, pérdida o desgaste de tejido dental, fracturas dentarias, fatiga de la musculatura orofacial y o hipertrofia de la musculatura orofacial también. La hipertrofia y la fatiga muscular puede desencadenar daños en la fibra muscular y en los tejidos circundantes. La etiología. Pues inicialmente, la etiología es un tema controversial, ¿vale? Para esta patología, para el bruxismo, porque inicialmente la teoría etiológica aceptada apuntaba a que la causa del bruxismo era anatómica, debido a una mala oclusión dentaria. Sin embargo, la literatura científica actual considera que el bruxismo es un problema del sistema nervioso central y diferencia el bruxismo primario, considerado idiopático, del secundario, asociado a otros trastornos o patologías como enfermedades neurológicas o factores psicogénicos. En la prevalencia, este trastorno afecta entre el 15 y el 22% de la población general. Además, ha aumentado considerablemente durante las últimas décadas. De los pacientes bruxistas, el 80% presenta una forma nocturna durante el sueño y el 20% una forma diurna durante la vigilia. Además, está recogido como un tipo de parasomnia por la Clasificación Internacional de Desórdenes del Sueño, ¿vale? Vamos con el bruxismo nocturno. Es más habitual en mujeres que en hombres, con una incidencia aproximada de 2:1, el doble en mujeres que en hombres. La prevalencia es del 14 al 20% en población infantil, del 15 al 28% en adolescentes y adultos jóvenes. Desciende en un 3 a 7% en adultos mayores. Y en cambio, el bruxismo diurno también lo mismo, es más habitual en mujeres con la misma proporción y afecta al 13% de los adultos que padecen bruxismo, suponiendo un aumento comparado con el tipo anterior. Y debido principalmente a que está asociado a otros factores psicosociales como el estrés o la ansiedad y también al consumo de drogas y o medicamentos, en el caso del bruxismo diurno. Vamos con el tratamiento. El enfoque actual para tratar el bruxismo es muy amplio debido a su diversa sintomatología. Se trata de una patología de origen multifactorial, por ello son necesarios enfoques multidisciplinarios
administrados por equipos formados por dentistas, fisioterapeutas y otros profesionales de la salud, y su tratamiento es muy amplio. La mayoría de estrategias de tratamiento son conservadoras, reversibles y sintomáticas, y tienen como objetivo prevenir las consecuencias del trastorno. Hay varios tipos de abordaje, como son las férulas oclusales, con el fin de prevenir el desgaste de las piezas dentarias, la terapia farmacológica, que busca disminuir el dolor mandibular y muscular, y el tratamiento fisioterapéutico, que es en el que se centra esta revisión, cuyo objetivo es paliar los síntomas producidos sobre el ATM y la musculatura orofacial y cervical. Por ello, la fisioterapia no busca hacer desaparecer el bruxismo, sino aumentar la calidad de vida de los pacientes que lo padecen. Dentro del abordaje de fisioterapia se emplean y combinan diversas técnicas, como son la electroterapia, la punción seca, inhibición miofacial, cintas adhesivas kinesiológicas o kinesiotaping, ejercicio terapéutico y la terapia manual, que busca generar una elongación de la musculatura masticatoria, reduciendo su tensión y mejorando la clínica del paciente. Por lo tanto, dentro de la terapia manual, los estiramientos musculares tienen un papel clave en el tratamiento del bruxismo. Los estiramientos musculares tienen como objetivo aumentar el rango de movimiento mandibular, disminuir el dolor y mejorar la posición del extenso mandibular. Objetivos. El objetivo de este estudio es analizar el efecto de los estiramientos sobre la musculatura orofacial en pacientes con bruxismo. Se ha realizado una búsqueda en la base de datos PubMed con el motor de búsqueda que aparece en pantalla, y las palabras clave han sido bruxismo, terapia manual, estiramiento muscular y fisioterapia. Resultados. Pues se han seleccionado solo los ensayos que estudian la eficacia de los estiramientos musculares de forma aislada y no en combinación con otras técnicas de tratamiento, ¿vale? Y además se han medido los resultados obtenidos respecto al dolor con escala EVA, escala analógica visual, y PPT, umbral de dolor por presión. El rango de movimiento de ATM con goniometría, sobre todo la apertura de la boca, y el impacto del bruxismo en la calidad de vida con el cuestionario SF36 de calidad de vida, el HIT6, impacto de dolor de cabeza, y el MFIQ, deterioro de la función mandibular. El protocolo de estiramientos musculares consistía en 2 o 3 sesiones por semana durante 4 o 5 semanas de tratamiento, donde se realizaban estiramientos de los músculos temporal y masetero de forma pasiva, realizado por el fisioterapeuta, ¿vale? Aquí abajo tenemos la imagen del músculo temporal y del músculo masetero. Entonces, se ha comparado el efecto del tratamiento con los estiramientos musculares de ambos músculos en un grupo experimental con estiramiento muscular y en un grupo control en el que no se ha realizado ninguna intervención. En cuanto al dolor, grupo experimental disminuyó el dolor orofacial y el impacto de dolor de cabeza en comparación con el grupo control. El ROM de ATM aumentó significativamente el rango de apertura bucal en el grupo experimental en comparación con el grupo control, y en la calidad de vida se produjo un aumento en los 3 cuestionarios que hemos comentado anteriormente sobre calidad de vida, dolor de cabeza y función mandibular. Sin embargo, en el número de episodios de rechinamiento o apretamiento dental que se produce en la patología de bruxismo, no hubo diferencias en el grupo experimental y en el grupo control, ¿vale? Entonces, como conclusión, pues podemos concluir que tras la revisión de los artículos incluidos en este ensayo existe una evidencia clínica de que la aplicación de estiramientos sobre la musculatura elevadora de la mandíbula como medida de abordaje fisioterapéutico del bruxismo es efectiva para disminuir la intensidad de dolor orofacial y el dolor de cabeza, aumentar el movimiento articular mandibular en apertura y aumentar la calidad de vida del paciente con bruxismo. Sin embargo, se ha demostrado que los estiramientos musculares empleados de forma aislada no son efectivos
para disminuir el número de episodios e intensidad de la parafunción de rechinamiento y apriete de la dentadura característica de esta patología. Repito, se han obtenido los resultados del tratamiento de ejercicios musculares de forma aislada. Muchas gracias por su atención.